Are numong sut Gongtok go mo srong sa sut lon godeng ka rong mitlom senong o. Gongtok liang de ka Burtuk sector tujum li ka srong vote afron lomyo pumhrim li domtho tun ka tujum kat thonong mo. Gongtok DEO un DC ren Tushar G Nakhare nun tujum are lunglon non mo tujum sa jikap re genbu un domkyop agent song rem domkyop suknyim ka domkyop sa lomyo un protocol pong lon gatbu go thomo. Ren Nakhare nun gun jungthuk party pong rem katlet un henthop matnong bu tun ka tokchi phewung mo. Ren nun sungthoba domkyop tun ka transparent un smooth afron lomyo hun gatbu nahan mu hantho gum un are lomyo nun domkyop lomyo rem dandolut lungjuk shu. Ren Nakhare nun todo linchuk ka chop lung alum sungwung mo. DAC ka ETBS bo tolo baja fulisa fet labo cho nyetlom okjing hunshit nyimo. Ulum to postal ballot chugu tun ka un EVM sa strong room Burtuk dait jungthu ka dik thobu nyimo. Un are rem domkyop siknyim chong tolo baja 5 ka okjing machet nyimo. Ren nun domkyop siknyim tun ka inkor epjong bu bishong sungwung mo. Pakyong liang de ka srong nyet front bu lhapjong counting supervisor, counting assistant un micro observer tun ka tujum kat thonong mo. Tolo sa tujum chut lhapjong state level master trainer un Ganongpun election cell Renyu Merina Rai nun tujum lunglon nong mo. Ulum do siknyim sa jum chut rem district level master trainer un Ganongpun planning un development department Renyu Tenzing Pema nun lunglon nong mo. Lhapjong sa jikap re domkyop siknyim chong pumtong lut lomyo ponglom juthap masibu go thomo. North Core un Civil Aviation bongchi gulonpun ganong ren CS Rao nun Centralized Public Grievance Redress un Monitoring lomyo sa tun ka tujum kat srong lungnon nong mo. Ren CS Rao nun sungwung ba tujum are poong lom latbu North Core bu song rem kom agyap lewung are lomyo rem thokshong tun ka ringpet matnong mo. Ren nun todo linchuk ka alum la sung mo. Are jongbu yokpriok rem manlut jukshong tun ka helpline lomyo pong sa afron matgat bu sung mo. Un North Core gikbu un North Core agency song nun kom pong North Core bu tun ka setet lungtop wambu are tun ka North Core bongchi lom na belngek matgat bu sungwung mo. Un re chat nangsing do North Core bu song rem kom lungtop gat bu sungnong mo. Ren nun todo linchuk ka alum sungwung mo, jung nun shrim sanction mat thobu tundok ka North Core tun ka dikshong nahan North Core bu song tun ka gechok digat bu un lentop tonggat bu gongchim are sungnong mo. Gulonpun Chief Engineer ren Pradhan nun todo linchuk ka sungthoba bongchi sa initiative nun matba Nathula ka redressal cell jukbung mo, sabare techi pumjung tho bongchi nun ring pa thobu mo un North Core bu song sa gechok sa tun ka pedik juthap mat thobu mat sibu un liangjung ka North Core techet ka North Core bu song sa amyung pong leo sibu gum. Additional ganong Renyu Bandana Chetri nun sungthoba duktong pong rem arum thoshong tun ka bongchi sa official website rem juthap gacho gongchim bibung mo. Food business operator tun ka azom pong ka expiry date un mudik na bu tho tho bu tundok ka un thampot pong lok thobu, ul liang pong ka nyi thobu, Serere Act 2006 nangsing ka violation of food un safety un standard sa shrim juthap hunchu un are tundok ka azom gechok genpun nun sakhu sa tun ka register matnong mo. ADC Gezing nun ayil azom ulbu song rem ek shrim Food Safety un Standard Act 2006 nangsing fine samtep dunthok top gat bu sungnong mo. Un shrim are rem strictly lon gat bu sungnong mo. Soreng District Disaster Management Authority un District Collector Renyu Yise D Yongda nun sungthoba so agyap yuba rutfliot pong sa arum huncho sumduk rem linchuk phulung Disaster Management Act 2005 rem samthep subsection 30 rem jurthap matnong thomo. Latbu che ka blung labo lom samthep glu labo tet new earth excavation yuk rem shrim nangsing yuk ari rem thok sibu nima. Sikkim State Disaster Management Authority nun sorong pakyong liang de sa goli tar ka golf un PRA tun ka sakyim lut un lapjong lungnon nongme. Assistant Urban Planner SSDMA ren Dinesh Dhakal nun lon thobu prom chok goli tar sa Panchayat Additional Engineer Water Resources Block Division genpun duga gulun pun East Point yentho liang de pedik genpun yentho sa cho ong tarjum pong acha hunong thomo. Sorong sa sutlon abido chongmo.